Hai tabra lupa cham de biroi. Kadai de lupa cham mano sikim bau leite. Kari nu pinu sibo. Lupa cham bu leiti. Sam ngang nei sikai no ba. Sajat putro. Ai thengam ni ko. Ai bu kari thabak sudana legadori ba sel no. No ngan baga pesa. Yu thang na bagi oiram ni ne. Hey nupi, ayu ngata de sau langi do. Taning de. Nang isok do taning da bine ina. Nongam baga yum da leitri je. Is, aingonda ge saulang bong tahali bani ne. Nang na no ngan badagi numita ba phauba yurai chura lebedo. Kana ni saulang oidono. Hai taning de. Lupa cham khatak piu habada. Paranum phak tu na le ne. Lau da lau ja roi. Ai chale. Oh, kadai de no mung chapiri baduna. Ai di ne pro hek chak bada lore. Asina mung ne mingonde pesa puraga thagadori boram ni ba. Ai ne lekai mamang sida ikai bana lore bani. Ima ai school dress lo sanbiro. Hoi, lao ima lo sanbirega lao. 와ꯕꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯁꯤꯔꯦꯗ ꯅꯨꯡꯁꯥꯅ ꯃꯔꯣꯜ ꯑꯃ ꯁꯥꯕꯅꯦ Bubo, aige achapo leirakpura. 이헤 이슈ꯒꯤ ꯑꯆꯥꯄꯣꯠ ꯀꯥꯎꯔꯦꯅ 이ꯕꯣꯛꯇꯤ ꯍꯣꯔꯦꯟꯅꯦ ꯕꯣꯕꯣꯛꯀ ꯊꯣꯛꯑꯒꯅꯦ ꯂꯩꯔꯨꯁꯤꯀꯣ ꯃꯌꯥꯝ ꯂꯩꯔꯨꯁꯤꯀꯣ Hoi Bubo. Sekmai gi yuna first class ni. Idea. Nom ta log di ko. Lekai am ta no log di ko. Ai kusi ne gi kusi. Now bai gi tok tam jau se lekai se. Nawam ta log di. Bubo, akhoi baba ju yungao ga lae. 이슈가 라이까 파토로 쩔어져 Hoi Bubo. Nawam ta log di. Imanu sibi. 에이 양아오빠 내일도 타르디 낭 뚜미뚜미 짱가 뽀 야드나 가리기노 낭나 라이까 이샤라 산길 라우리두보 Malay ma pokpi. Nasa ay say hay habase. Laikay pumba kangan gi na sa iba ni. Masibu kayang karake ima. 에 이까이다봐 내일도 타오르디 낭 이뭉도 뚜미나 짱가 뽀 야드브로 라이까 망이도 꼬이 라우라우리두 가리기노 이마디 라이까 망지도 마이 탐밤 라이트레네 Is. As koi mazi untong na pangre hey. Mi oiba nga moiba masi. Kana ga mu paru re. Yudu ta thagano abase shungya ya de ko. Hey nang mung thola ba. Koi maga nang ga je sa manay ko. Nunga maday numito pa pogba. Isaw adum lang dina le. Ay sange ko. Navani le horo. Onthong na su phatkidre de ko masinu pase. Yungye horang mayam se mensina ba hona bada. Ai di som da si dore ba. Lekai gi murup tharu phangi poying chaying mayam se. Mana kem ta kangbi da bane ba se. 하이 낭주네 사이드 까빠가 레이브나 까나라로 용기 누빠나 없으나 봐 하베제 누삐기 마카본베니 Ima, karino na mau da mo sin biri sibo. Tamo ni yu thai sibu. Ai na thaw ni sin braba. 누삐 낭나 가라 하이가도 봐 영어이나 지지 노마타 서울랑아 뭐이네 아이네 싸까 얌람네 차차 짝로 절로 라오
ꯕꯦꯝꯃ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯩꯗꯧꯔꯝꯃꯤꯅꯣ ꯏꯃꯥ ꯐꯤ ꯈꯔ ꯂꯣꯏꯁꯜꯂꯝꯕꯅꯤ ꯏꯃꯥ ꯅꯪꯕꯨ ꯆꯥꯛꯀ ꯂꯣꯏꯔꯕꯣ ꯍꯣꯏ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯏꯃꯥ ꯏꯃꯥ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯆꯥꯛ ꯌꯥꯝ ꯂꯥꯝꯃꯤꯅꯦ ꯂꯣꯏꯔꯕꯅꯦ ꯏꯃꯥ ꯉꯁꯤꯗꯤꯅꯦ ꯏꯃꯥꯅ ꯌꯥꯝ ꯄꯥꯝꯖꯕ ꯍꯋꯥꯏꯖꯥꯔ ꯆꯒꯦꯝ ꯄꯣꯝꯕꯅꯦ ꯏꯁ ꯑꯗꯣꯡꯅ ꯍꯥꯎꯔꯅꯤꯗ ꯏꯃꯥꯅ ꯍꯦꯛ ꯄꯥꯝꯖꯕꯗꯣ ꯊꯣꯛꯏꯗ ꯉꯔꯥꯡ ꯏꯃꯥꯅ ꯑꯩꯒꯥꯕꯣꯛꯇ ꯍꯋꯥꯏꯖꯥꯔ ꯂꯧꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯦꯅ ꯉꯁꯥꯏ ꯑꯌꯨꯛꯇꯣ ꯏꯅꯦ ꯁꯨꯃꯇꯤꯅ ꯊꯤꯜꯂꯛꯑꯝꯕꯅꯦ ꯐꯔꯦꯗ ꯃꯥꯒꯤꯅꯦ ꯕꯥꯃꯣꯟ ꯁꯨꯃꯇꯤꯗꯣ ꯃꯥꯏ ꯍꯋꯥꯏꯖꯥꯔꯗꯣ ꯍꯥꯎꯒꯕꯅꯤꯗ ꯑꯗꯣ ꯅꯪꯁꯨꯅꯦ ꯂꯣꯏꯁꯟꯅꯕ ꯇꯧꯔꯣꯀꯣ ꯏꯃꯥ ꯆꯥꯛ ꯌꯥꯝ ꯂꯥꯝꯃꯦꯀꯣ ꯍꯣꯏ ꯍꯣꯏ ꯏꯃꯥ ꯐꯔꯦ ꯐꯔꯦ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯏꯃꯥ ꯆꯪꯉꯝꯃꯒꯦꯀꯣ ꯍꯣꯏ ꯍꯣꯏ ꯏꯃꯥ ꯍꯣꯔꯦꯟꯅꯦ ꯑꯣꯖꯥꯅ ꯇꯥꯛꯄꯗꯣ ꯃꯨꯟꯅ ꯇꯥꯒꯗꯕꯅꯤꯀꯣ ꯍꯣꯏ ꯏꯃꯥ ꯑꯗꯣ ꯏꯃꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯤꯁꯅꯅꯦ ꯇꯨꯏꯁꯟ ꯄꯩꯁꯥ ꯊꯥ 2 ꯁꯨꯔꯦ ꯍꯥꯏꯌꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯀꯥ ꯕꯦꯟ ꯗ꯭राꯏꯚꯔꯅꯁꯨ ꯕꯕꯥ ꯍꯣꯏꯗꯁꯨ ꯄꯩꯁꯥ ꯍꯥꯏꯌꯣ ꯍꯥꯏ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯗꯤ ꯕꯦꯟ ꯇꯣꯡꯍꯜꯂꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯏꯃꯥ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯗꯦꯗ ꯁꯦ ꯅꯪ ꯇꯨꯏꯁꯟ ꯄꯩꯁꯥꯗꯨꯁꯨꯅꯦ ꯏꯃꯥꯅ ꯄꯤꯔꯗꯝꯅꯤ ꯀꯀꯥ ꯕꯦꯟꯒꯤꯁꯨ ꯏꯃꯥ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯄꯤꯊꯣꯛꯑꯒꯦꯁꯦ ꯅꯪ ꯇꯨꯏꯁꯟ ꯊꯦꯡꯈ꯭ꯔꯅꯤꯁꯦ ꯆꯠꯂꯣꯁꯦ ꯍꯣꯏ ꯏꯃꯥ ꯁꯦ ꯐꯖꯅ ꯆꯠꯂꯨꯀꯣ ꯑꯁ ꯑꯩꯗꯤ ꯂꯨꯄꯥ 1 ꯐꯥꯎ ꯂꯩꯇꯦ ꯑꯉꯥꯡꯒꯤ ꯄꯩꯁꯥꯁꯤꯗꯤ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯄꯤꯅꯤ ꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯃꯥꯅ ꯀꯩꯝꯇ ꯈꯪꯕꯤꯗꯕꯅꯦꯕ ꯅꯣꯡ ꯉꯥꯟꯕꯗꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯇꯥꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯌꯨꯗ ꯊꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯕꯅꯦꯕ ꯁꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯀꯝꯗꯧꯅꯤ ꯑꯉꯥꯡꯒꯤ ꯄꯩꯁꯥꯁꯤꯗꯤ ꯍꯥꯏ ꯀꯔꯤꯃꯨꯛ ꯇꯧꯔꯦ ꯏꯃꯥ ꯑꯉꯥꯡꯒꯤ ꯇꯨꯏꯁꯟ ꯄꯩꯁꯥꯁꯨ ꯊꯥ ꯐꯥꯔꯦ ꯍꯥꯏ ꯑꯗꯒꯤ ꯕꯦꯟꯒꯤ ꯄꯩꯁꯥꯁꯨ ꯊꯥ 2 ꯁꯨꯖꯜꯂꯛꯑꯕꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯕꯨꯡꯉꯣꯗ ꯄꯤꯔꯣ ꯍꯥꯏꯌꯦ ꯃꯣꯏ ꯀꯀꯥꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯝꯗꯧꯗꯣꯔꯤꯕ ꯏꯅꯥꯎꯕꯗꯤ ꯈꯪꯈ꯭ꯔꯕꯣ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯤ ꯏꯃꯥ ꯅꯪꯗꯤ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯕ ꯀꯩꯗꯧꯏ ꯏꯃꯥ ꯀꯔꯝꯕ ꯃꯇꯝꯗꯅꯣ ꯑꯩꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯒꯗꯧꯔꯤꯁꯤꯕꯣ ꯅꯣꯡꯃꯇ ꯌꯨ ꯉꯥꯎꯗꯅ ꯍꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯄ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯌꯥꯎꯈ꯭ꯔꯕꯣ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯒꯗꯧꯕꯁꯨ ꯌꯨ ꯁꯨꯠꯇ ꯉꯥꯎꯔ ꯂꯥꯛꯑꯅꯤ ꯑꯉꯥꯡꯒꯤꯗꯤ ꯄꯩꯁꯥ ꯄꯤꯗꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯆꯦ ꯂꯩꯅꯥ ꯍꯣꯏꯗ ꯆꯠꯂꯒ ꯅꯪ ꯈꯔ ꯍꯪꯉꯨꯔꯣ ꯑꯩ ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯐꯥꯎꯗ ꯆꯠꯂꯨꯒꯦ ꯍꯣꯏ ꯏꯃꯥ 이제 ꯍꯣꯏ ꯏꯆꯦ ꯑꯁ ꯀꯗꯥꯏ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯖꯥꯠꯅꯣꯅꯦ ꯍꯣꯏ ꯏꯆꯦ ꯂꯩꯅꯥ ꯍꯣꯏ ꯏꯆꯦ ꯍꯩꯃꯥ ꯊꯥꯕꯜꯂꯦ ꯅꯪ ꯂꯥꯛꯑꯝꯃꯤꯔꯣ ꯑꯍꯣꯏ ꯏꯃꯥꯕꯣꯛ ꯏꯆꯦꯕꯨ ꯂꯩꯈꯤꯕ꯭ꯔꯣ ꯂꯩꯈꯤꯕꯅꯦ ꯀꯥꯈꯠꯂꯣ ꯌꯥꯔꯅꯤꯗ ꯏꯃꯥꯕꯣꯛ ꯀꯥꯈꯠꯂꯣ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯌꯥꯕꯅꯣ ꯍꯦꯟꯗꯪꯒ ꯊꯝꯃꯨꯔꯣꯅꯨ ꯕꯦꯝꯃ ꯂꯩꯅꯥ ꯅꯪꯇ ꯊꯣꯛꯂꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏ ꯀꯥꯏ ꯆꯠꯄꯤꯗꯣꯏꯅꯣ ꯏꯃꯥꯕꯣꯛꯄꯣ ꯑꯩ ꯃꯤꯡꯁꯪꯗ ꯉꯥꯛꯇꯪ ꯆꯠꯂꯨꯒꯦ ꯇꯧꯕꯅꯦ ꯀꯔꯤ ꯂꯩꯔꯒꯦ ꯅꯪꯕꯣ ꯀꯩꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦꯗ ꯏꯃꯥꯕꯣꯛ ꯏꯆꯦꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯨꯝ ꯁꯥꯟꯅꯒꯦ ꯇꯧꯕꯅꯤ ꯅꯆꯦꯁꯨ ꯊꯣꯛꯂꯛꯑꯦ ꯇꯨ ꯅꯆꯤꯟ ꯅꯅꯥꯎꯅꯦ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯍꯧꯔꯣꯀꯣ ꯑꯩ ꯃꯤꯡꯁꯪꯐꯧꯗ ꯆꯠꯂꯨꯈꯤꯒꯦꯀꯣ ꯍꯣꯏ ꯏꯃꯥꯕꯣꯛ ꯀꯔꯤ ꯂꯩꯔꯒꯦ ꯊꯥꯕꯜꯂꯦ 이제 ꯅꯪ ꯄꯩꯁꯥ ꯂꯩꯒꯗ꯭ꯔꯥꯅ ꯍꯪꯕ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ ꯄꯩꯁꯥꯕꯨ ꯀꯌꯥꯅꯣ ꯀꯩꯗ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯅꯣ ꯑꯉꯥꯡꯒꯤ ꯇꯨꯏꯁꯟ ꯄꯩꯁꯥꯁꯨ ꯄꯤꯊꯣꯛꯀꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯕꯦꯟꯒꯤꯁꯨ ꯊꯥ 2 ꯁꯨꯖꯜꯂꯦ ꯊꯥ ꯑꯃꯇꯪ ꯑꯣꯏꯔꯁꯨ ꯍꯥꯟꯅ ꯄꯤꯍꯧꯔꯒꯦ ꯇꯧꯕꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯅꯥꯎꯕꯨꯗꯤ ꯌꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯊꯛꯇꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯃꯥꯅ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯈꯔ ꯇꯥꯔꯒ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯕ ꯅꯣꯝꯕ ꯆꯠꯂꯕꯗꯤꯅꯦ
ꯅꯪꯁꯨ ꯈꯔ ꯀꯣꯝꯖꯒꯗꯕꯅꯤ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ 이제 마기디 하무 하모니다 유 답답 ngauba yumda laagane aingona khanaba hoba hinjang hawi hawtena cha hinjang nang khaiba sidagi hena karibu kana darige ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯄꯅꯤꯗ ꯑꯗꯣ ꯅꯪꯕꯨ ꯄꯩꯁꯥ ꯀꯌꯥꯅ ꯌꯥꯗꯣꯏꯅꯣ ꯑꯩꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅꯗꯤ ꯂꯩꯇꯦ ꯅꯇꯩꯅ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯄꯩꯁꯥꯒ ꯑꯃꯠꯇ ꯊꯥꯗꯣꯔꯛꯇꯦ 이제 피 ꯑꯃꯁꯨ ꯀꯛꯑꯒ ꯏꯅꯝ ꯁꯅꯥꯍꯣꯏꯗ ꯄꯤꯔꯝꯃꯕꯅꯦ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯄꯩꯁꯥ ꯈꯔꯁꯨ ꯄꯤꯔꯛꯀꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯆꯦꯅ 2,200ꯗ ꯄꯤꯕꯤꯌꯨ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯣꯟꯅꯕꯁꯨ ꯌꯥꯏ ꯍꯣꯏ ꯍꯣꯏ ꯂꯧꯊꯣꯛꯈꯤꯒꯦꯀꯣ ꯏꯆꯦ ꯄꯤꯔꯒꯦ ꯄꯩꯁꯥ ꯂꯧꯊꯣꯛꯈꯤꯒꯦꯀꯣ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇ ꯂꯩꯔꯝꯃꯨꯀꯣ ꯍꯣꯏ 이제 ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯄꯩꯁꯥꯒ ꯑꯝꯇ ꯂꯩꯇꯖꯥꯠꯂꯣ 이스 ꯁꯤ ꯑꯣꯏꯗꯤ ꯌꯥꯔꯦꯁꯦ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯊꯨꯅ ꯄꯨꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯐꯃꯨꯡꯒꯁꯤꯅ ꯏꯆꯥꯏ ꯆꯈꯥꯏꯔꯝꯃꯤꯁꯤꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯥꯈꯠꯂꯝꯕꯖꯥꯠꯂꯅꯦ ꯑꯩꯁꯨ ꯑꯉꯥꯡꯒꯤ ꯄꯩꯁꯥꯗꯣ ꯄꯤꯊꯣꯛꯅꯕ ꯇꯧꯔꯨꯔꯒꯦ ꯑꯩꯃ ꯑꯩꯕꯨ ꯄꯩꯁꯥꯁꯤ ꯊꯅꯝꯕꯅꯤꯗ ꯀꯗꯥꯏ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯑꯩꯕꯣ ꯀꯩꯅꯣꯅꯦ ꯑꯩꯕꯨ ꯁꯤꯗ ꯊꯅꯝꯗꯥꯏꯅꯦ ꯑꯩꯕꯣ ꯑꯁ ꯑꯩꯗꯤ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯅꯤ ꯑꯉꯥꯡꯒꯤ ꯇꯨꯏꯁꯟ ꯄꯩꯁꯥ ꯄꯤꯅꯕꯅꯤꯅ ꯏꯆꯦ ꯂꯩꯅꯥꯗꯒꯤ ꯂꯧꯔꯨꯕꯅꯦꯕ ꯃꯥꯅ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯂꯧꯊꯣꯛꯑꯝꯃꯅꯤꯕ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯄꯠꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦꯗꯀꯣ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯁꯦ ꯑꯩꯗ ꯁꯤꯖꯅꯤꯡꯉꯦꯗꯀꯣ ꯑꯩꯗ ꯁꯤꯖꯅꯤꯡꯉꯦ ꯅꯋꯥ ꯂꯧꯗꯦꯀꯣ ꯂꯩꯀꯥꯏꯁꯦ ꯅꯋꯥ ꯂꯧꯗꯦ ꯏꯅꯥꯎꯕꯁꯤꯕꯨ ꯌꯨ ꯉꯥꯎꯁꯟꯅꯩ ꯀꯥꯏꯅ ꯅꯋꯥ ꯑꯝꯇ ꯂꯧꯗꯦ ꯍꯥꯏꯁꯤꯅꯦ ꯑꯩ ꯊꯛꯅꯤꯡꯉꯒ ꯊꯛꯀꯅꯤ ꯊꯛꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯒ ꯇꯣꯛꯀꯅꯤ ꯀꯨꯁꯤꯅꯤ ꯀꯨꯁꯤ ꯁꯤꯡꯅꯔꯤꯕꯅꯤꯅꯦ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯅꯋꯥ ꯑꯝꯇ ꯂꯧꯗꯦ ꯑꯩ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯑꯩꯒꯤꯁꯨ ꯃꯇꯝ ꯑꯃꯗ ꯊꯋꯥꯏꯗꯒꯤꯁꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤ ꯑꯃ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯦ ꯁꯤ ꯃꯉꯥꯏꯔꯦ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ फ्रीडमने फ्रीडम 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 नुंगाइरे सी मंगाइरे नुंगाइबा नुंगाइरे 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 कईनो नंगना अमुक कप्पगा लैदुना ꯄꯨꯡꯕꯣ ꯃꯈꯥꯗꯤ ꯄꯩꯁꯥꯗꯣ ꯂꯣꯏ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯑꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ कदाइदै पैसानो नंगना हाइदुना मैदी खंदे ꯈꯪꯗꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏꯌꯦ ꯅꯪꯅ ꯂꯧꯊꯣꯛꯇꯅ ꯀꯅꯥꯅ ꯂꯧꯊꯣꯛꯀꯗꯣꯏꯅꯣ ꯑꯉꯥꯡꯒꯤ ꯇꯨꯏꯁꯟ ꯄꯩꯁꯥꯗꯣ ꯄꯤꯒꯗꯕꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯏꯆꯦ ꯂꯩꯅꯥꯗꯒꯤ ꯊꯑꯣꯏꯅ ꯄꯨꯔꯨꯏꯅꯦꯕ ꯅꯪꯗꯤ ꯏꯆꯥ ꯃꯍꯩ ꯇꯝꯍꯟꯕꯁꯦ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯄꯣꯌꯦꯡ ꯆꯥꯌꯦꯡ ꯃꯔꯨꯞ ꯊꯥꯔꯨꯞ ꯑꯃꯠꯇ ꯈꯪꯕꯤꯗꯕꯅꯦꯕ ꯑꯩ ꯌꯥꯝ ꯁꯤꯖꯅꯤꯡꯉꯦꯗꯀꯣ ꯑꯩ ꯌꯥꯝ ꯁꯤꯖꯅꯤꯡꯉꯦ मसी आई सौरकनी से अना खंदे हाइदी खंदेदना नवान पुरोइबद पैसा हुराली काय मसी नमाइदुद खुपांग थाजलुरा हा ngасai ngom pam khara thanba paisa do leramdre nang lawtoktradi kana lawtokadorige ngasi ne ngasi nang na pam jani hai kaidonarage noibo masi masin yam kanduri masi kari muk tawage noibo nungam tei numita bo launa duna leijibo namai du kai baka khangdraba noibo ima nangi namono bije masi mapamda ngasi makpurage masi yam phadaba nupi bare masi isawna marom langiba masi mamai thajin hai yare salo hai yare nang maju pho ai bu pho sumaina wan hindu sarapudi ai sigi bane na phaye hai nang ju khara hemali nang ju nupa na yu ngaure hadi khaju hallo
yu ngaubajiga chap he mane nongambadi numita bo isau adum langlei ne kanai nupa na bungau sen roi doino Ima, namong na isang lang ni Base. Kaya marong inohang badi, noong matahang bide. Namaw doon sinonjin doon ang mangagta ni. Ngarang ang ang itisan ba sa pina ba niya hay na ijilay na naging proposado, liramdre. Mahana lang to ba na tredi, kanana lang to ba doon na ba? ꯑꯩꯅ ꯂꯧꯊꯣꯛꯅꯤꯡꯉꯒ ꯂꯧꯊꯣꯛꯀꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯊꯧ ꯀꯩ ꯂꯩꯒꯦ ꯍꯥ ꯏꯆꯥꯒ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯝꯇ ꯇꯝꯍꯜꯂꯨꯅꯨ Hai sama, tabale, kaidong naragin na iba. Kaidong na nang nadadal pamit iba. Agul. che hangje la ke de tawi che akoi mung ji de tawi beli la mayam che kok tu ngau ba jane ya chanu pa ju phatte mok jina maro la ma nongam ba di numita ba ku kam de na lei Hai, mau da su tai na ganu sama. Ina wasina ne, nong amadai ni mita bong ne. Adum ngau da na lai re. Karam na pida bu isau lang oi doi no. Ni pi nei isau lang ba lang da ba hai ba se. Mai gi ni pa gi ma khai am po mani bi ma. Adu na ne, ina was ne, nang na ne, khara ngang ne. Ga am he ba la ba ni ne. o khangje dre che ho gi di mok do o mo tai chau lang de chanu pa ju thabak tawi aduna khoi gi awa ba nya che na khang bi ra roi Hai ma. Tabale. Kari hai na ba gi na ne, na ma na taw si ba. Ima ba, ngarang ay na ang ang itisan ba sa pina ba niya na puro ba ba sa do? Mahana lang to ga, yutag to ame. Adugi ni kanarami se. Ihe, adu di ma ju phaman de da na. Howju boy bu, tisan ba sa di kaday di Lao, gipido ai no? mu pi ra ge lao. Oh, ima bo. Lao. Haima, tabale ya. Nang bukai salui no. Iche, makhala kaygi ta thambo khoygi mangani chakobada adugi ko lipeng ba chalu bani. Nang bu kon pheng ba salabro. Chale che. Ngamna ba haiduni. Hoida. Isagi humang marna sian tan babu. Migi mapon marna huralo basu nate. Aduna bo phaida. Iche, ai chegi sel dusu yam thune bithong na bo honarage. Hera, isi na nang bu khami se sel dugi natiye. Ngasi di isi nang wanda wa ma haige. Kayo ano iche? Nang ne hayeng dagi di ne. Tap tang kiraga laitho. Aduga inaw bo na yu thakpada su ne nang saunu nu. Nokphe tawdana layu. Thausa da bida laitho. Nang nangan ta hawgalaga ne. Paisa khara hekta pisalu inaw boda. Tamo ngasi gi yu thakna bane na heta haijalu. Tamo sat khiroidra satpiro khara thengna hanjalau kaina heta haijalu. Panganu ne he nang bo. Ahalaman singna haina balai bani. Nangi nupado. Nang na laihaning dabagi mau mataw ulama. Nang na kina lai khala ba. Mawakhan khara di khala to bani ko. Khambalini khangde, sauningi ni khangde, yumda ke suma pan thoroi do bani. Isi na haise nang amta tawraga yung ko. Iche, adumna tawbana faradra khangde. Natradi ayang ware. Isi na haise na farabane. Salo nang su thenga mani. Oh iche, chalage iche. Ichadi maram mokpani. Horeni chana bane imana chapo ahaw balere thana madabani. Aseng baro ima. Moi dadi ni soi di ne. Mama na tipin chu adum hape e. Aduga ko. Mayum da ju sem yam sai. Yubi mahi ga yan thak chani ngo. Horen dine ichagi su loina thana madabani. Imana ngasi bazar chatlaga ne loina leirodabani. Aya adu di yam nungani ima.
ꯐꯔꯦꯁꯦ ꯐꯔꯦꯁꯦ ꯕꯦ ꯂꯥꯛꯑꯅꯤꯕ ꯆꯠꯂꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯈꯣꯡꯉꯁꯨꯅꯦ ꯃꯄꯥꯟ ꯇꯣꯡꯉꯨꯔꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯍꯣꯏ ꯏꯃꯥ ꯇꯥꯃꯣ ꯍꯧꯒꯠꯄꯤꯔꯣ ꯊꯦꯡꯉꯦ ꯁꯦ ꯁꯤꯅ ꯉꯁꯤꯒꯤꯗꯤ ꯀꯣꯟꯅꯔꯗ꯭ꯔꯥ खरा ngana chapiro horen khara thengne hanjabiro duga ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯁꯤ ꯅꯨꯡ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤꯅ ꯄꯩꯁꯥꯒ ꯄꯤꯁꯜꯂꯝꯗꯅ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤ ꯆꯠꯄꯤꯔꯨ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯀꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤ ꯀꯔꯤ ꯂꯥꯏꯌꯣꯛꯅꯔꯖꯥꯠꯅꯣ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤ ꯇꯞꯇꯥꯏ ꯀꯦꯁꯜꯂꯒ ꯀꯥꯏ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯇꯣꯏꯖꯥꯠꯅꯣ ꯁꯤ ꯀꯥꯏꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯇꯣꯏꯅꯣ ꯅꯪ ꯀꯦꯔꯤꯁꯤꯅ kay chaloy tamogi yu thakna baselda aigi bekte lawthokpiro adugane khara thengna hanjanbiro ko ngasidi hinjang ahawbam thongamge ꯍꯥꯏ ꯍꯤꯡꯖꯥꯡꯒ ꯂꯥꯏꯔꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯪ ꯍꯟꯇꯛ ꯃꯔꯛ ꯇꯧꯈꯠꯂꯛꯏꯁꯦ ꯇꯨꯝꯃꯦ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯄꯗꯒꯤ ꯇꯞꯇꯥꯏ ꯀꯦꯁꯜꯂꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯕꯨꯅ ꯌꯨꯝꯗ ꯁꯨꯌꯥꯝ ꯂꯩꯍꯟꯅꯤꯡꯉꯤꯁꯦ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ hoi khoisune lesaringai da yam kejarei hojiktabune nangi sida leibai kedaba wani ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯅꯪꯅ ꯀꯦꯕꯗꯣ ꯀꯩꯁꯨ ꯍꯥꯏꯖꯗꯦꯅꯦ ꯑꯩ ꯑꯗꯣ ꯑꯩ ꯌꯨꯝꯗꯒꯤ ꯆꯠꯈꯤꯅꯕ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣꯕ ꯁꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯅꯪ ꯑꯩ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯒ ꯀꯩꯗꯧꯏ aima kai watanege tamone yu thakpa do yam pamjabaduda thau chaibe wani kaino saubra kaino ꯁꯥꯎꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯉꯁꯤꯅꯦ ꯑꯩ ꯌꯨꯝꯗꯩ ꯃꯄꯥꯟ ꯑꯝꯇ ꯊꯣꯛꯑꯣꯏ ꯌꯨ ꯊꯛꯄ ꯆꯠꯄꯒ ꯂꯥꯏꯔꯤꯀꯣ ꯉꯁꯤꯗꯤꯅꯦ ꯑꯩ ꯅꯪ ꯁꯦꯟꯅꯗꯣꯏꯅꯤ ꯌꯨꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯊꯛꯑꯔꯣꯏ ꯑꯩ aima tamo asingbairo tamone hoji haibdo kaiba yu mo hana tharoiba aidi hoji ki wada tabi yam nungaiba amkaluse hayuba ꯅꯥꯏꯒ ꯀꯟꯅꯨꯀꯣ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯑꯁꯦꯡꯕꯅꯦ ꯅꯪ ꯑꯩ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯤꯀꯥꯟꯗ ꯀꯩꯗꯧꯒꯦꯕ ꯅꯪ ꯍꯟꯇꯛ ꯀꯩꯅꯣꯝ ꯏꯇꯧ ꯇꯧꯏ ꯅꯪ ꯍꯟꯇꯛ ꯈꯪꯀꯦ ꯀꯩꯈꯠꯂꯛꯏꯁꯦ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣꯕ hoi kisi tawjadi pakhat kano ado tamo nang yu thanuba ꯅꯪꯅ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯁꯥꯎꯗꯅ ꯍꯥꯏꯔꯗꯤ ꯑꯩ ꯊꯛꯑꯔꯣꯏ ꯀꯩꯅꯣ nangna yu thakpai ni sauridusu ꯑꯩꯅ ꯌꯨ ꯊꯛꯏꯁꯤꯅ ꯅꯪꯅ ꯏꯁꯧ ꯂꯥꯡꯕꯒꯤ aishu ngasidagi isau langaroi tamosu yu thakpirano ꯑꯩ ꯊꯛꯑꯔꯣꯏꯅꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ adudi phare ꯑꯩ ꯑꯉꯥꯎꯕꯤꯁꯤꯗꯤ